Male nasang rokko mi te meme. Oh, Tian. Kami sini. Kan di mana kamu, ah? Atas. Saba' tatiro te tae' tandanna ronno punala te. Songlo'. Dadi da'dua te kada, ma'palona ma'pasonglo'. Bisa dua masia nasang tapokada to. Tami tu, mulai mi te do mai. Pira mo tu taparengnge. Jadi, tabe' lako anak mate, kuami tu tomanglami na pada mai tu tedongna, manna lagi tonganno tu, pepira na pakada taparengnge, ngala tombiri la dipake ma'pasonglo' sola. Da'pa mi male ke te. Jadi, da'pa mi male loko ke tanna male te tedong. Nalai ba, napokai nalai pa'paloke la tae' na direngge. Da'mi ma'paloke te tedong. Apa kamu nggak enak teke? Tae' mi lampa male. Kamu siapa pi anakki tu untoe lai te tedong, mirengge mi. Losso ri kanapa? Tolong buka jalan, buka jalan. Turis. Yang memandu turis. Pahami rokko? Tabe' rekke te tingo banua, tingo banua. Tolong. Ta'kissan te ma'bahasa Inggris na. Yo. Papa dondo riso. Lakamo te tomatua dolo ke bisa siapa kami ma'alikan talo ma'palo. Aku kena rampanan nih. Den jo lakkian, den duka jo karampoan. Da'dua jo karampoan, babangmi lako da'dua. Cerita mai tu si Romi ki. Ah, pelihara baik-baik bicara. Ya, ya, ya. Yo, patakale patarung lako. Ah, tidak boleh lagi bicara. Angkat ke sana. Ah, wah, maaf ya, ini siapa? Pak. Sahlan. Alai to tokeran tedong iti para tai rilan. Jolo kami muka pira, oi. Oh. Satu, dua, dicoba. Kumentuara' tama te tondok mangka nasali sangka' to diponene', ma'palidan tama te pangleon upu' natande bisara panglentenan panikuan. Kumegatabe' tama palisu rara'na te tarampak disali sangka'. Siman tama te manangnga bulanna inde ulu ba'ba dipamasau', dipamarekke, ditande bisara. Lako angganna te mai to manda' urria kadanna nene', to bintin ussarande kaeran bisaranna to dipotau bunga'. Te mai to nenne' dipa'lando lalanni langngan dilangka pa'taunanni, ke la bendanni dandanan sangka' lan te lepongan tondok, ke la tunannangi pananda bisara lallu te malipu ditarik. Siman rokko sulengka rara'na, to umpobayu-bayunna tongkonan layuk, to umposarong-sarong kalua'na esungan pa'kalandoan. Tu nenne' malute disabu', to saruran sa'da pudukna lolong minna' gamaranna lako kasalle barinni' anna kalando kaodi' sitangnga silolok, la lamba' la kayu anak. Lako angganna te mai to manda' siria tannun aluk mellao langi', sisaladan balida sangka' losson di Batara, disabu' aluk masero pindan sangka' mabase bulaan, lan mai isungan pa'kalandoanna to sangirusan gori-gori. Siman rokko timban tingayona, te mai to mangka dipilei langsa' ditonno' bua matasak, to bendan siria ta'dung sirimba kambuno to sidudung bunga sikumepe bose tang lamma'na te tondok. Siman rokko sulengka rara'na, to dipoindo'na rara makam, to dipenna buku tang sipeaderan. Angganna to ma'rapu tallang makalima'na te mai to ma'kaponan ao'. Mintu'na kupengkaboroi silele kupa'palidanni tae' kupasalianna rinding kupaleko'na manangnga banua. Kukua tabe' tasiparapa pamassola nasang siman tasita'tan panggamairi'. Apa da' tamekutana tau, da' tama'minda to langngan dao te lakkian sura'na to diponene' dao te pandung dianggilo. Belanna inde aku to napopasambungan puduk to umpobayu-bayunna tongkonan layuk, to umposarong-sarong kalua'na esungan pa'kalandoan, la metamba to turun dao mai te lakkian sura', la meongli' to tibantuk dao mai te pandung dianggilo. Kae to tongkonne. Lako anggammu to tama tuka', to tama solo', to tiumba matallo matampu'. To dollok lopi bulawan dao mai dipoulunna salu, to tibantuk lo' mai tiparitikna bura-bura. Koe tabe' lako kasalle barinni', angga kalando kaodi' sitangnga silolok, la lamba' la kayu anak. Tu limbong lan te tarampak dipamasangka' tasik umbone-bone lan te ulu ba'ba dipamasau' dipamarekke. Rapa' tallang poko diong suleng karara'mu timmin bulo mapapa poko diong isungan makaraengmu diong pangallen datu-datummu. Anta patanan rampa patalinga duanta tapalidan pasulingi patomalinta. Apa tang senga'na ra inde la tapatananni talinga duanta tang laenna ra inde la tapalidanni sulingi pa'peranginta. Apa inde ri to nalambi' sumpu suka'na nadete'kanna bunu'na sola lontoko pelelenna. Dipaturu-turu to mamma'mo dao te lakkian sura'na diparo're to matindomo dao te pandung dianggilo. Koe la tumengka tedong randan dipudukku la kakumbaya karambau dara' dengko dililaku. Tabe' kukua tabe'. La kulambi'mo dadinna la kudete'mo tampa rapa'na. Kumua ia de' tonna dikombong tonna dipapore tampa tonna dipambuan elo'. To dikambakuan datte' dipamakkoan bumbungan to dikombongan pare pulu'. Ia nakande indo'na naitta mendadianna nakasallei tambuk lobo' didodoi naluang kundai tama. Nalambi'mi to dadinna nadete'mi pa'tauanna. Dipanguriasammi lan dannari lambe' dipassuma'dingammi lan paseko malillin. Koe dilando lalannimi to ma'pakianakna lan padang tallung penanian. Dilangka pa'taunannimi to sisaladan lolo tau lan padang dirandang batu. Langngan disondongmi to ma'pakianakna limbong diong ballaran ampa'. Endek dipattami to sisaladan lolo tau tasik diong toyo. Ussapu-sapu ara'na to indo'na. Undemme' boko' tang boringanna to mendadianna. Koe dadi rokko dali' to nene'na tibussan rokko ampa' to dolona dao tangngana sondong. Dialan billa' mataran patomali dira'tai rambo rara'na. Dipatama kurin kallan to dalang kuse bulanna dipori bulunna induk disalemba karamanik dibintan riti bulawan.